Masih belum tercukupinya ruang belajar siswa di beberapa sekolah negeri di Kalimantan Selatan mendapat tanggapan dari Dinas Pendidikan Kalimantan Selatan mengenai keinginan adanya penambahan ruang belajar baru di SMA Negeri 4 Banjarmasin masih diupayakan wan dikoordinasikan Disdik dengan Gubernur Kalimantan Selatan. Masih belum tercukupinya ruang belajar siswa di beberapa sekolah negeri di Kalimantan Selatan mendapat tanggapan dari Dinas Pendidikan Kalimantan Selatan. Kepala Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Kalimantan Selatan, Muhammad Yusuf Effendi, wayah ditakoni Prima TV Selasa, 15 Oktober 2019, mamadahakan akan memprogramkan keinginan sekolah dalam penambahan ruang kelas baru. Namun Muhammad Yusuf Effendi mengaku belum mengetahui pasti berapa pembangunan ruang belajar baru nantinya nang akan dianggarkan pada tahun 2020 mendatang. Karena anggaran wahini kada hanya untuk pembangunan wan perenovasian ruang belajar, tapi untuk pembangunan tujuh unit sekolah baru berskala negeri di Kalimantan Selatan. Karena Dinas Pendidikan wahini, ujar Muhammad Yusuf Effendi, masih terfokus pada sarana wan prasarana pendukung di beberapa sekolah nang baru dibangun tersebut. Sedangkan keinginan adanya penambahan ruang belajar baru di SMA Negeri 4 Banjarmasin masih diupayakan wan dikoordinasikan Dinas Pendidikan dengan Gubernur Kalimantan Selatan. Nah, menyahuti apa yang disampaikan oleh Kepala SMA Negeri 4 Banjarmasin, yang jelas kemarin pada ulang tahun sebelumnya sudah melalui Pak Gubernur disampaikan, tapi sudah ditindaklanjuti oleh, apa istilahnya, Dinas Pendidikan di wilayah Provinsi Kalimantan Selatan. Nah, insya Allah ini tentu sebagai masukan nanti akan kita programkan untuk menyahuti atau memenuhi harapan yang disampaikan oleh Kepala SMA Negeri 4 Banjarmasin. Selain itu, Muhammad Yusuf Effendi jua menginginkan seluruh sekolah kejuruan maupun sekolah menengah atas bisa memberikan eksistensinya dalam peningkatan kualitas masing-masing sekolah, nang kaya adanya penambahan program keahlian baru saban tahunnya. Hal ini tentu bisa menjadi daya tarik bagi warga untuk sekolah dengan masuk di kejuruan nang diinginkan.